пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Виҫӗм кун июнӗн пилӗкмӗшӗнче эпир ҫут ҫанталӑка сыхлакансен кунне паллӑ турӑмӑр. Кунсӑр пуҫне Чӑваш наци музейӗнче республикӑри ӗҫ ҫынни ҫулталӑкне халалланӑ тата Етӗрне районӗнчи Ленинская искра хуҫалӑха 44 ҫул ертсе пынӑ, Раҫҫейри тӗслӗхлӗ шая ҫӗклеме пултарнӑ Аркадий Айдак кун-ҫулне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Тата шӑпах паян Аркадий Павлович Айдакӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫак сӑлтавсем хистерӗҫ те мана паянхи хӑнасене тӗпелӗме йыхравлама. Чи малтанах паллаштарам, Аркадий Павловичӑн мӑшӑрӗ Людмила Андреевна Айдак. Ырӑ кун пултӑр пӗтӗм чӑваш халӑхне, уйрӑмах хӗрарӑмсене. Мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗ пек ӗҫлекен ҫын ниҫта та ҫук пуль эпӗ. Людмила Андреевнӑпа юнашар ларать Федор Александрович Карягин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ. Пурне те ырӑ кун сунатӑп. Пӗр вӑхӑтра ӗҫлесе пурӑннӑ эсир Айдакпа Федор Александрович. Чи малтанах ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм пуҫламӑшӗнче телекуравҫӑсем ыйту кӗтме пуҫланӑран ыйтӑвне парар та вӗсем шухӑшлама хатӗрленччӗр, шӑнкӑравласа ҫитме вара калаҫӑва пуҫлӑпӑр. Ҫавна пӗлес килет. Мӗнле ял хуҫалӑх культури-ши вӑл? Айдакӑн юратнӑ культура. Вӑл ҫав культурӑпа питӗ савӑнатчӗ. Вӑл мана тет ӗҫре нумай пулӑшу пачӗ тет. Ҫавна кам тӗрӗс хуравласа ҫитсе калама парнене ҫӗнсе илме пултарӗ-ши? Парне акӑ Аркадий Павлович Айдакӑн паллӑ кӗнеки «И взойдут семена» ятлӑскер. Паллах, кӗнеки пысӑк мар, анчах та вырӑссем калаҫ «мал золотник да дорог» теҫ. Ҫак кӗнеке вӑл вӑл пӗр вӑхӑтра вӗренмелли кӗнеке, учебник тетпӗр, ял хуҫалӑх работникӗсемшӗн. Кам ҫутҫанталӑка юратать, кам ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе ӗҫлет, вӗсемшӗн учебник те ҫав вӑхӑтрах питӗ хитре ҫырнипе вӑл ӑна хрестомати тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа хисеплӗ телекуравҫӑсем ку парнешӗн тупӑшсан та юрать. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Паянхи калаҫу вӗҫленичченех 57 29 56. Тархасшӑн, яланхиллех эпир сиртен тӗрӗс хурав ҫеҫ мар. Пирӗн калаҫӑва хутшӑнса калаҫасса та, тен, хӑнасене хӑвӑр ыйту парасса та кӗтетпӗр. Эпир ҫак самантра уҫӑ эфирта ларатпӑр. Тархасшӑн май пур чухне ыйтусемпе те, хуравсемпе те шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Федор Александрович, Айдак ятне илтмен ҫын республикӑра ҫук та-тӑр ӗнтӗ вӑл. Республикӑра анчах мар. Ҫапла республикӑра анчах та мар. Российӑра анчах мар. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫӗршыв пысӑк чухнех Айдак Айдак ҫӳле ҫӗкленнӗ темелле, Айдак ячӗ ҫӳле ҫӗкленнӗ Совет Союзӗ чухнех. Ҫавӑнпа та ӑна пӗлекенсем питӗ нумай. Уйрӑммӑнах, паллах, ял хуҫалӑхне ертсе пыракансем хушшинче тата ытларах экологсем хушшинче. Ҫавӑн пек тепӗр чухне Мускава ҫӳресен те Айдак ҫинчен халь те паллӑ ученӑйсем ыйтса пӗлеҫҫӗ. Мӗнле пурӑнать тесе ун чухне, ну ӗнтӗ вӗсем Айдак пиртен уйрӑлнине пӗлмеҫҫӗ та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та мӗнле пурӑнать тесе ыйтакансем халь те пур. Шел, Аркадий Павлович пиртен тӑватӑ ҫул каялла, тӑватӑ ҫул ҫитет ӗнтӗ ҫапла вӗт сентябрӗн тӑххӑрмӗшӗнче вуниккӗмӗш ҫулта уйрӑлса кайрӗ. Мӗнех, иртерех кайрӗ, анчах та вӑл нихҫан манӑҫми йӗр хӑварма пултарчӗ пирӗн чӑваш историйӗнче, Раҫҫей историйӗнче. Ҫапла. Айдак ӗнтӗ вӑл экологи тӗлӗшӗпе, ял хуҫалӑх тӗлӗшӗпе уйрӑм ҫавӑн пек институт пӗтермен. Анчах та вӑл хӑй вӑл академик, академи пулса тӑчӗ. Экологи тӗлӗшӗпе те, ял хуҫалӑх енӗпе те ӗнтӗ, пур енӗпе те, ҫынлӑх енӗпе те, чӑвашлӑх енӗпе те вӑл пирӗн, пирӗн чӑваш ҫӗршывӗн чи чаплӑ ывӑлӗсенчен пӗри паллах. Вӑл ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та ӗнтӗ. Паянхи кун вӑл паянхи кун ун ҫинчен калаҫни питӗ вырӑнлӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗ. Эсир ун чухне, Федор Александрович, экологи министрӗнче ӗҫлетӗр. Шӑпах сирӗн кабинетра паллашма тӳр килнӗччӗ ман унпа. Аркадий Павлович пырса кӗчӗ те сирӗн кабинета каҫ кӳлӗмччӗ вӑл. Эсир унпа пӗрле Мускава тухса карӑр, пысӑк ӗҫпе. Ҫапла. Астӑватӑр та пуль. Астумасӑр. Вӑл вӑл пулчӗ ӗнтӗ мӗн пирки? Вӑл эпир унпа маларах паллашнӑ. Паллах, маларах паллашнӑ. Пӗрремӗш вӑл пысӑк ӗҫсенчен та вӗсем нумай. Аса илмелле пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑр 12-мӗш ҫул пулмалла, но датисене лайӑх астӑвап, 12-мӗшпе 15-мӗш сентябрьте Российӑн столици Шупашкарта пулчӗ. Мӗншӗн тесен ҫав кун Российӑн патшалӑх ларуне ирттерчӗҫ, Государственный совет теҫ. Килнӗччӗ президент та Ельцин Борис Николаевич, законодательный органӑн мӗнле пуҫлӑхӗн те Хазбулатов Руслан, Руслан Хазбулатов, Совет министрсен канашӗн председателӗ Иван Силаев, пӗтӗм губернатор тата кашни регионти субъект федераци теҫҫӗ ӗнтӗ, ҫав регионӑн законодательнӑй органӗсен пуҫлӑхӗсем килчӗҫ. Икӗ кун вара ҫав канашлу пирӗн республикӑра иртрӗ. Ҫак канашлун программинче пӗри вӑл пулчӗ Айдак хуҫалӑхне кайса курасси. Пирӗн те министрсене кашнине пӗрер автобусра гид пулма уйӑрса лартрӗҫ. Мана губернаторсем лекрӗҫ. Астӑватӑп, Немцов ларатчӗ, Аяцков вӑл Саратовран губернатор, Титов Самарӑран, Гужвин Астраханьтен, ман шутпа Дудаев та пурччӗ пек астӑвап. Кунӗ малтан тӗксӗмрехчӗ, пӗлӗт хупланнӑ. Это Етӗрнерен пӑрӑнтӑмӑр, Стрелецкинчи Етӗрнерен иртрӗмӗр, ак Большие Шумердяна патне ҫитсе пыратпӑр. Кун хӗвел пӑхса ячӗ. Вара чӳречерен пӑхса пыраҫҫӗ ҫак губернаторсем. Это же здесь Швейцария. А эпӗ малтан каласа пынӑ-ҫке-ха, ҫул ҫинче гид пулнӑран каласа пынӑ, унта иртсе пыратпӑр. Кадикасси, Калайкасси, Рыккакасси, Москакасси, Москакассине пурте Москвакасси тесен те ӑнланчӗҫ пуль. Ҫавӑн пек вуларӗҫ пуль Мускава ҫул ҫинче тесе. Унтан мӗншӗн касси пулса кайнӑ ӗнтӗ, мӗншӗн ҫапла ҫавӑн пек ятсем чӑваш ялӗсен. Анчах чи интересли ӗнтӗ Айдак хуҫалӑхӗнче пулнӑ вӗсемшӗн. Паллах ӗнтӗ, но каласа патӑм ӗнтӗ малтан Айдак пыриччен, унта вӑл хӑй те калать ӗнтӗ лунный ландшафт пулнӑ тесе. Чӑнах та ӗнтӗ Вӑрнар енче шӑйӑрлан теҫ. Пирӗн енче ҫырма теҫ те, Шерландини питӗ мӗн вырӑнлӑ пек туйӑнать ҫав оврага ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пулнӑ унта тесе. Ак, ҫитсе кӗтӗмӗр те ҫак Шемердянран тухрӑмӑр анчах пӗри ҫапла это же Швейцари тет, тепӗр хут калать. Ҫавӑн пек пулса тухрӑк, мӗнле курчӗҫ унта вӗт-ха ӗлӗкхи ҫав шӑйӑрлансем, ҫырма-ҫатрасем пулнӑ ҫӗрте пур ҫӗрте те симӗс, тӗрлӗрен, тӗрлӗрен йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Ытлашши калаҫмасть-и? Юмах ӗнтӗ чӑнах та ҫав юмаха ҫапла, ҫапла. Ҫав утрава ӗмӗтри утрава туса хума пултарнӑ. Чӑнах та ӗнтӗ ҫав ҫырмисем ӗнтӗ овраг тетпӗр вырӑсла ӗнтӗ вӗсем вӗт-ха тепӗр чухне унта темиҫе хутлӑ ҫурт лартсан та курӑнмасть. Ҫавӑн пек тарӑн пулнӑ вӑл енче. Уйрӑмах ҫак Айдак хуҫалӑхӗн территорийӗнче. Мӗншӗн тесен тата малтан патша вӑхӑтӗнче пӗчӗк уйсем пулнипе апла ҫурса кайман пуль. Кайран пысӑк хирсем пулса кайсан ҫак эрозионный энерги теҫҫӗ ӗнтӗ наукӑра, вӑл вӑйланса кайнӑ, ҫавӑнпа та таталанса пынӑ, тата вӑл тата ӗнтӗ унта ҫак шӑйӑрлансем пуласси вӑл ҫак чул кӑларнинчен пулнӑ. Чӑваш Республики пӗрремӗш орденӗ илни вӑл ҫулсем ҫинче лайӑх ӗҫленипе, ҫул тӑвассипе лайӑх ӗҫленипе, ҫул сарнипе. А ҫав чула ҫырмасенчен, ҫырма-ҫатрасенчен вӗсем тата аталанса каяҫҫӗ вара. Пысӑк йӑнӑш тунӑ. Пысӑк йӑнӑш тунӑ вӑхӑтӗнче. Вот ҫав япалана вӑл питӗ хурланса калаҫатчӗ ҫав, ҫав кӑларнӑшӑн, чулсене кӑларнӑшӑн. Федор Кайран мӗн чухлӗ сӑтӑр тунӑ пуль вӑл уй-хирсене ҫак чулсене кӑларни. Тӑпрана юхтарса каять-ха, пулӑхлӑ тӑпрана. Эпир ӗнтӗ пӗлетпӗр, Федор Александрович, эсир географи вӗрентекенне вӗренсе тухнӑ, аслӑ пӗлӳ илнӗ Чулхулара, ҫапла вӗт? Сирӗн наука енӗпе ӗҫсем чылай. Айдака илес пулсассӑн, экологи енӗпе те ни географ мар вӑл, ни ял хуҫалӑх академийӗ пӗтермен. Ҫав мана тӗлӗнтерсе хытарса ярать. Людмила Андреевна, эсир мӗнле шутлатӑр? Хӑй мӗнле туятчӗ ҫавна ӑнлантаратчӗ? Мӗнле-ха ӑна, филолога, вырӑспа чӑваш чӗлхин учительне шанса панӑ юхӑннӑ хуҫалӑха ертсе пыма? Ун чухне вӗт ҫамрӑк пулнӑ, вӑтӑра та ҫитмен вӑл. Унӑн аппӑшӗн упӑшки Етӗрне районӗнче колхоз председателӗ пулнӑ. Тен, ҫав та ун ҫине влияние панӑ пуль. Йыснӑшӗ ӗнтӗ вӑл. Аха, йыснӑшӗ. Вара хӑй те ачаран колхозра ӗҫленӗ. Мӗн пӗчӗкрен лашапа ҫӳретчӗ те те унран ыйтапчӗ. Акӑ калӑпӑр, юланпа вӑл вӗт. Аркадий, эс хӑҫан ҫавӑн пек юланпа ҫӳреме вӗреннӗ тепчӗ. Мӗнле вара вот хула ачи мар вӗт-ха вӑл, ялта ҫитӗннӗскер. Он почта ятлӑ лаша пурччӗ тет. Хӗрлӗ лаша. Вара юланпа ҫӳретчӗ тет, аха. Вот ҫавӑн пек. Питӗ вӑйлӑ всадник пулнӑ, конечно. И, ну, ашшӗ, ашшӗне тӗрмене хупнӑран ӗнтӗ амӑшӗ пилӗк ачапа тӑрса юлнӑ та Аркадий вӑл вот паян ҫуралнӑ кунӗ терӗмӗр, пӗчӗкскер юлнӑ ӗнтӗ. Уйӑх ҫурри ача кӑна юлнӑ та тӗрмене хупнӑ чухне. Йывӑр килнӗ ӗнтӗ амӑшне те. Даже чемиза пулнӑ тет вӗсен. Чемизане ҫулаҫ те купа туса лартаҫ. Даже ашшӗне тӗрмене хупнӑшӑн ҫав чемизана та турттарса кайнӑ тет, ним те ҫимелли хӑварман. Вара, наверное, ӑнланнӑ вот мӗнле тырӑ, тырӑ урожай тепӗр ӗнтӗ. Урожайне те хӑпартсан ӗнтӗ ҫимелли те халӑха валли пулать вӗт-ха. Ҫав, ҫавӑнпа, наверное, тепӗр ӑна мӗн ачаран колхозра ҫавӑн пек ялта ҫитӗннӗскер. Тепӗр тесен, Людмила Андреевна, ял ачи ӗнтӗ вӑл вӑл вӑхӑтри пушшех те пурнӑҫӑн тути-масине ачаран пӗлсе ӳснӗ. Кирек кам ачи те. Кун ӗнтӗ уйрӑм талант пулнӑ. Вӑл ӗнентерчӗ те ҫакна хӑйӗн ӗҫӗпе. Анчах хӑйне хӑй ытларах пӗлсе шаннӑ-ши вӑл кӳлӗнме хӑюлӑх ҫитернӗ ҫамрӑкла е ун пултарулӑхне ыттисем темле майпа асӑрхайнӑ? Ну, вӑл Суворов училищине каясшӑн пулнӑ вӗренме. И ашшӗне тӗрмене хупнипе мана нимле Суворов училищида кӗтсе тӑмасть тенӗ ӗнтӗ халь чӑвашла калать. Кулак йӑхӗнчен пулин те. Аха, аха. И вара, ну, конечно, вӗсен тӑванӗсем пӗтӗмпе военныйсем пулнӑ. Ашшӗ вара мӗнле хӗрлӗ командир кайран. Питӗ ҫавӑн пек дух пулнӑ он ӗнтӗ, питӗ вӑйлӑ ҫирӗп мӗн. А кунта кунта вӑл ҫакӑн пек выражени пур ун. Тен, вуласах памалла пуль ведь? Вырӑсла. Наверное, я один из немногих, кто исполняет, исполнял и исполняет свою мечту. И у меня не было второго фронта. Мамочка всегда поддерживала. Ибо на всю жизнь тет. Вӑл мана мамочка тетчӗ. И, конечно же, тет, на всю жизнь и никакая тягость мне не была в тягость. Но вӑл а после выстрела тет, президента суйланиччен вӑл вӗсен машинине пенӗ-ҫке-ха. Вӗлерес тесе мар ӗнтӗ, кӑшт хӑратас тесе. Чӑваш президентне кайма он питӗ рейтинг вӑйлӑ пулнӑ. Хӑй каласа панӑччӗ мана вӑл. Вот ҫакӑн пек. Тата пӗчӗк хут листи пур, эп ялта та вуласа панӑччӗ. Куна касса илнӗ те вӑл мӗн тунӑ. Ҫакӑн пек ҫырать. У меня каждый день как праздник, потому что любимейшая работа, даже не работа, а творчество, и это поднимает дух, несмотря на все мелочи, придает великолепный оптимизм, без которого не прожить. Чувство перспективы, радость в душе. Тавтапуҫ. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Те тӗрӗс хурав парасшӑн ӗнтӗ, е пирӗн калаҫӑва хутшӑнса сире ыйтусем парасшӑн-ши? Итлесе пӑхар-ха. Алло. Да-да. Итлетпӗр сире, калаҫӑр тӑрхашшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ҫак передачӑра калакан культура, эп шутлатӑп, шурӑ клевер тесе. Шурӑ клевер тесе хуравлать пирӗн телекуравҫӑ. Федор Александрович, мӗнле йышӑнатӑр-и хуравне? Юнашарах. Инҫех мар. Инҫех мар. Тӗрӗсрех хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр эппин. Шел, йышӑнаймаҫҫӗ ку хурава хальлӗхе. Халь ман сюжет кӑтартса илес килет телекуравҫӑсене. Эпир ӑна эфирта иртнӗ эрнере пӗрре кӑтартнӑччӗ те, кам курайнӑ, кам курайман та. Вӑл шӑпах Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ курав хыҫҫӑн ӳкернӗскер. Унта ӗнтӗ эпир Аркадий Павловӑн Павловичӑн кун-ҫулне кӑштах кӑна курса илме пултаратпӑр сӑнӳкерчӗксенче тата видеокадрсенче. Тархасшӑн. Аркадий Айдак пирӗн республика историйӗнчи тӗлӗнмелле сӑнар, уйрӑлса тӑракан ят. Педагогика институтӗнчен филолог дипломӗпе таврӑннӑ 27-ри ҫамрӑка ял хуҫалӑхӗ енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илменскере Ленинская искра колхоза ертсе пыма шанаҫҫӗ. Йӑнӑшман ун чухнехи пуҫлӑхсем. Тӗплӗ те тирпейлӗ хресчен паха меслетсем шухӑшласа тупса хуҫалӑха ура ҫине тӑратнӑ. Чӗлхепе литература учителӗ хӑйӗн яваплӑ ӗҫне тӑван ҫӗр чӗлхине тӗпченинчен тытӑннӑ пулас. Вӑл пӗчӗккӗн ун суранӗсене ӑнланса ишӗлекен ҫырмасене эрозирен сиплеме тытӑннӑ. Ял халӑхӗпе пӗрле вӑл 45 гектар вӑрман лартса ӳстернӗ. Уй-хире сыхлакан тата ҫырма-ҫатрана ишӗлме чаракан, пулӑхлӑ тӑпрана шывпа юхтарса ярасран упракан вӑрман тӑрӑхӗсене шутлас пулсан 217 гектар. Пурӗ 100 гектар ҫинче 60 ытла пӗве пӗвеленӗ. Тыр-пулпа аш-какай тухӑҫне темиҫе хут ӳстерме пултарнӑ. Талантлӑ, пысӑк опытлӑ ертӳҫӗне пӗтӗм Раҫҫей тӑнланӑ. Пысӑк мероприятисенче вӑл конференцисенче, унта тӗрлӗ совещанисене тухса калаҫатчӗ вӑл. Чӑнах та ӑна итлеме пуҫласан, чӑнах та эсӗ ҫав ӗҫе пӗлместӗн пулсассӑн та ял хуҫалӑхне сан ҫавӑн пек ӗнентерсе параҫҫӗ. Чӑнах та эсӗ хӑвӑн та ҫавӑнта ӗҫлес килсе каять. Пирӗн вӑл тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ, питӗ чӑтӑмлӑ ҫын. Темле кулянмалли пулсан та мана систермен вӑл. Анчах та вот уборка, халь тырӑ-пулӑ пуҫтараҫҫӗ-и. Эп пӗрле кулянаттӑмччӗ те, мана вӑл калатчӗ, Люся, эс чӑн та кулянатнӑ тетчӗ, чӑн та тепчӗ. Ҫитӗнӳ нихҫан та ҫӑмӑллӑн килмест. Айдака утӑм хыҫҫӑн утӑм малалла ярса пусма парӑнман кӑмӑлӗ, ҫирӗп кун йӗрки тата тӑван ҫӗре-шыва, ҫынсене, ӗҫе юратни пулӑшнӑ. Вӑл пысӑк кӑтартусемшӗн мар, ял ҫыннин пурнӑҫӗ ҫӑмӑллантӑр, илемлентӗр тесе нумай тӑрӑшнӑ. Чӑваш Республикин тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ хисеплӗ ятсене тивӗҫиччен самай малтан вӑл Чӑваш Республикин тата Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулса тӑнӑ. Ҫак сумлӑ сӑмах хыҫӗнче хальччен ниҫта пулман хӑйне евӗрлӗ, пуян, тӗрлӗ енлӗ культура тӗнчи. Мӑшӑрӗ аса илнӗ тӑрӑх, килти архивра ҫакӑн пек ҫырса хуни упранать. Маншӑн кашни кун уяв. Мӗншӗн тесен эпӗ юратнӑ ӗҫпе пурӑнатӑп. Тӗрӗссипе ку ӗҫ те мар, пултарулӑх. Мана куллен вӑй, ӑнтӑлу кӳрекен пултарулӑх. Ялтан яла ҫуран ҫӳреме килӗштернӗскер юрласа утма юратнӑ теҫҫӗ. Ҫавӑн пек юрлани илтнӗ кӑна. Люба, братцы, Люба тесе чысатчӗ вӑл. Мана темле намӑс пек туйӑнатчӗ. А халь вӑл вилсен ҫав сӑмахсен пӗлтерӗшне халь кӑна шутлап. Мӗн таран ансамбльти пек чысатчӗ вӑл. Итленӗ ӗнтӗ. Люба, братцы, Люба, Люба, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить тетчӗ. Чӑн та вӑйлӑ атаман пулнӑ, специалистсене ертсе пынӑ. Ун ҫумӗнче мӗнле ӗҫлеме ҫӑмӑл пулнӑ пуль. Аркадий Айдак вилӗм, вилӗмсӗрлӗх пуҫламӑшӗ теме кӑмӑлланӑ. Ку чӑнах та ҫапла иккенне эпир унӑн тӑван республика аталанӑвне халалланӑ кун-ҫулне ҫулсен ҫӳллӗшӗнчен пӑхса ытларах та ӑнланса пыратпӑр. Ҫакӑн пек кӗске кӑна сюжет, ҫак сюжета пӑхса та ӑнланса илме пулать. Ун ҫинчен вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫма пулать, унран вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗлӗнме пулать тата ун ҫинчен темиҫе томлӑ роман ҫырма пулать-тӑр. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Калаҫӑва малалла тӑсиччен. Алло, итлетпӗр сире. Да. Калаҫӑр тархасшӑн, ырӑ пултӑр. Телевидени? Ҫапла итлетпӗр сире. Эпир Сире салам пурне те. Сире те салам. Эсӗ мана пӗлетӗн те. Эпир Аркадий Павлович Палан пилӗк ҫул пӗрле вӗреннӗ. Ҫавӑн чухне вӑл мӗне Алли хура, хура тула. Мӗнле хурчӗсем мӗнле ӗҫлеҫҫӗ тетчӗ. Хура тула шах тет. Яла кайсассӑн, яла кайсан кашни килте мӗнле ларттарап тетчӗ. Ҫав Николай тӗрӗс мар калать. Хуратул. Тавтапуҫ сире. Эсир хуратул культури тетӗр ӗнтӗ. Хуратул, тавтапуҫ сире. Йышӑнаятӑр-и? Ҫывӑхрах ҫук-ха. Ҫывӑх, анчах ҫук теҫҫӗ шел пулин те, хисеплӗ телекуравҫӑсем тӗрӗс хуравне ҫапах та шӑнкӑравласа ҫитсе пӗлтерме тӑрӑшӑр. Эпир паянхи парнене сирӗн пата ҫитересшӗн. Эсир пӗрле вӗреннӗ ҫын пултӑр, халь татӑлса карӗ пуль, анчах та экран умӗнче юлнах ӗнтӗ ҫак пирӗн телекуравҫӑ. Вӗлле вӗлле хурчӗ ӗрчетсе ярасси пирки ӗмӗтленнӗ иккен вӗреннӗ чухнех. Ҫав ӗмӗчӗ те пурнӑҫа кӗнех-тӗр, Людмила Андреевна. Вӑл ӗмӗт те пурнӑҫа кӗнӗ. Килте вӗсен мӗн авалтанах пыл хурчӗсем пулнӑ. Кайран ӗнтӗ ашшӗ, ашшӗне хупсан, амӑшӗ вара Аркадий каласа паратчӗ: Макра-макра анне пыл хуртсем пӑхма вӗреннӗ тетчӗ. Вара выҫлӑхран та тен пыл хурчӗсемех пулӑшса пычӗҫ пуль тетчӗ. Халь каламас-ха пурне те секретсене. Вот тӗкӗнсе пӑхман ӗҫе юлман тенӗ пек пӗтӗм меслете вӑл тӗрӗсленӗ ӗҫре. Тата унӑн ҫав меслечӗсем пурнӑҫланмасӑр та юлман пек туйӑнаҫҫӗ. Халӗ ҫак самантра аса илтӗм, унпа тата ҫывӑхрах паллашас тесе яла тухса кайнине. Ачасем валли фильм ӳкерес тесе сценарипе ҫитрӗмӗр. Сирӗн тӑрӑхра вӗт-ха мӗн кӑна ҫук, йӑлтах Айдак ӗмӗчӗсем пурнӑҫа кӗни вӑл. Уҫӑ тӳпе айӗнчи музейӗ, пӗтӗм авалхи чӑвашӑн культури, йӑла-йӗркере усӑ курнӑ япалисем унта. Унта лаша спорчӗн клубӗ ҫамрӑксем валли, ӳнер шкулӗ мӗн таранччен кирлӗ пулнӑ вӑл ял ҫыннине. Ҫын вӗт-ха ҫӑкӑрпа ҫеҫ тутӑ мар. Вара ҫитрӗмӗр те яла, пӗлетӗр-и мӗн тӗлӗнтерчӗ мана? Тупаймастпӑр Айдака. Касӑва кайнӑ вӑл теҫҫӗ. Эпӗ, ҫамрӑк хӗрача, тӗлӗнсе хытса карӑм. Ҫавӑн пек чаплӑ ҫын, депутат пулса Мускавра пысӑк ҫынсене, Раҫҫейри пӗтӗм халӑха хӑйӗн витӗмлӗ сӑмахӗпе тӗлӗнтерме пултаракан ертӳҫӗ касӑва каять иккен черет ҫитсен. Ҫавӑн пек ҫынпа эсир мӗнле пурӑнса ирттернӗ вӑл ун килтисенчен те ыйтасси ҫирӗп пулнӑ-тӑр. Пилӗк ача ӳстернӗ вӗт-ха эсир. Питӗ ҫирӗп пулнӑ вара. Ман пӗр эпизод аса килет. Кулинари цехӗ уҫнӑ пирӗн. Шкул панча халь вӑл пулнӑ. Ӑна кайран куҫарсанччӗ-ха. Вара шур ҫӑнӑх тупма ҫукчӗ ун чухне. Лавккара илейместӗн. Ман йӑмӑкӑн та кукӑль пӗҫернӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Вара эпир калаҫнӑ та ӗнтӗ заведующипе. Пӗр мӑйӑх ҫӑнӑх сутӑн илес терӗмӗр. И кукӑль хакӗпе тӳленӗ ӗнтӗ хаклӑрах. Мӑйӑха киле илсе аннӑ та Аркадий Павлович киле пырать те ку тата мӗнле шур ҫӑнӑх тет, пӗлет-ха вӑл халь. Ҫук лавккара. Вара калан та кайла леҫсе парӑр тет. Пирӗн макӑра пуҫланнӑ кунта намӑс вӗт-ха. Ҫӑнӑх вӑрласан ман эпир ӑна ҫӑнӑх кайла кайса памалла. Хӗлле пулнӑ. Вара вӑл ҫав ҫӑнӑха ҫунашка ҫине хурса хӑй кайса леҫнӗ кулинарине. Пӗлетӗр, мӗнле вӑл ҫавӑн пек ҫирӗп ыйтнӑ ӗнтӗ, пиртен те ҫирӗп ыйтнӑ вӑл. Ҫынсене тума пултарнӑ япалана пирӗн тума юраман. Эп ӑнланнӑ, вӑкӑрсем самӑртнӑ чухне те укҫа тума май пурччӗ. Ну, тыр та илен вӑкӑрсене колхоз урлӑ парсан. Ҫавна та тума юраман пирӗн. Вот, ҫавӑн пек. Ну, пурӑннӑ ӗнтӗ, тен, ман характер та ҫавӑн пекрех пулнӑ пуль. Эп ӑна итленӗ яланах ӗнтӗ. Вара вӑл хӑй те калатчӗ, ну, тислӗк утса пар-ха, Аркадий тепчӗ ывӑнан. Нихҫан та вӑл хирӗҫлемен. Юрать-ха, ура, ура тӑхӑнмалли ботинкӑна улӑштарап тетчӗ и сана утса парап тетчӗ. Итлеме вӗренсе тетчӗ вӑл, ҫавӑн пек ун пулнӑ. Кирек мӗн хушсан, Эпӗ итлеме вӗреннӗ тетчӗ. Ачасене те ҫавӑн пекех ӳстернӗ ӗнтӗ вӑл. Ачасем, ну вӑл ҫакӑнта ҫырни пур. Утром ухожу тет, ир ҫинче ӗҫе каяп тет, ачисем ҫывраҫҫӗ. Маншӑн килте пулман тет. Сад пахчи те унта ӗҫлеме вӑхӑт пулман. Каҫхине килеп, ачасем каллех ҫывӑраҫҫӗ. Мамочка шанчӑклӑ. Аха. И пӗрре ман Лиза кума каласа кӑтартать. Пӗрре пытӑм та тет. Аркадий Павлович киле килнӗ те кӑшт канса илес тенӗ. Пилӗк ача вӗт-ха вӗсем вӗт мӗнле ача-пӑча ҫавах шавлӑ вӑл. Мӗн чирлӗ ача анчах вӑл чупмасть, вылямасть. Пирӗн кусем ӗнтӗ эп каларӑм тет. Ачасем эсир ытла ан шавлӑр. Ну, папа ӗнтӗ атте, вырӑсла папа тенӗ-ха. Атте ҫывӑрать, папа ҫывӑрать, ан чыслӑр, Лиза кума калать. Малле Люшкӑма пӗрре калар тет, пӗтӗм ачи шӑпланчӗ тет. Аркадий Павлович канма пултарнӑ, кӑшт канса илетчӗ. Кун йӗрки пирки калаҫас пулсассӑн та мӗнле ӗлкӗрнӗ-ши вӑл, миҫе сехет ҫывӑрнӑ-ши тесе шутлап эпӗ. Ҫапла вӑл Эсир, Федор Александрович, миҫе сехет ҫывӑрнӑ? Сӑмахран, министр пулса ӗҫленӗ вӑхӑтра. Ҫын пекех пулӗ. Обычно ӗнтӗ. Ну, вуннӑсӑр ӗҫрен таврӑнман. Аркадий Павлович ытларах та ларнӑ пуль. Ну, халӑх пыриччен ӗҫе саккӑра пыриччен те пымалла. Ӗҫре пулнӑ. Майда эп хам яланах тӗлӗнетӗп. Республика ертӳҫисем, сӑмахран, Раҫҫей ертӳҫисем, вӗсен те маннӑ пекех талӑкра 24 сехет теп. Вӗсен ывӑнма ирӗк ҫук. Йӑлтах ӗлкӗрес пулать. Вара ҫам пек шутласа илсессӗн ҫав шухӑш питӗ пулӑшать. Вӑй тухать таҫтан. Ҫапла. Танлаштарса пӑхсассӑн. Эсир мӗнле тупнӑ пӗр-пӗрне? Питӗ пӗлес килет ман, Людмила Андреевна. Пирӗн ачака ӗҫлеме килнӗ та-ха вӑл. Эпӗ ӗнтӗ ҫамрӑк хӗрача пулнӑ. Хӑй ҫав тӑрӑхранах пулнӑ-тӑр-ха вӑл? Ҫичӗ ҫухрӑм пиртен ӗнтӗ, Чурпай ялӗ. Эпир конюшнинче лашасем ӗнтӗ, ман асанне лаша пӑхнӑ та. Мана пӗчӗклех кӗлетки те пулнӑ та ӗнтӗ, колхоза ӗҫлеме яратчӗҫ мана. Вунӑ ҫултах ман уже ӗҫ кӗнеки, колхозра уже ман пӗтӗм ӗҫ кунӗсем, трудодень теҫ, трудоденьсем пыраҫ. Кайран пенси ҫине тухнӑ чухне мана Юлия Николаевна калать, Людмила Андреевна тер, эсир ӗҫленӗ чухне ҫитӗннӗ хӗрарӑмсем те ун чухлӗ ӗҫлемен колхозра терӗ. Ҫавна та пӑхнӑ пулӗ. Тата Мӗнле пулнӑ? Навус хытӑнне курӑн та хӑй каласа паратчӗ кайран. Ку хӗрача ман пулать терӗм тет. Миҫе ҫул аслӑрах пулнӑ вӑл сиртен? Вӑл 11 ҫул. 11 ҫул. Унӑн ашшӗпе амӑшӗ те 11 ҫул пулнӑ. Вара авланмасӑр сире кӗтнӗ вӑл ӳссе ҫитессе. Аха. Авланман, колхоз тунӑ. Вот эсир каларӑр ӗҫ кунӗ пирки. Вӑл ҫырса пынӑ та тетрадь ҫине, ученицкий тетрадь, акӑ кун кӗнеки. Тетрадь пур, аха, кун кӗнеки. Унта ҫырать вӑл, правленинче лартӑм тет, пӗр сехетчен лартӑм тет. Ҫавӑнтах пукан ҫине кресло ун пурччӗ, йывӑҫран тунӑ кресло, шел, эпир ҫавна сотӑн илеймен. Асӑнмалӑх сутӑн илмелле пулнӑ. Таҫта ҫухалнӑ кивӗ правленине пӑссан. Вара унта вӑл пӗр сехетчен ларнӑ та ҫавӑнтах ҫывӑрнӑ. Ирех тӑмалла та сыснасене ӑша ямалла унта хӗлле калӑпӑр. Трактор ҫунисем, мӗн пек ҫунасем. Вот ҫавӑн пек пӗр сехетчен тата норма выработки хӑй тунӑ. Бухгалтер пулман, экономистсем пулман ун чухне. Хӑй пӗтӗмпе ӗҫленӗ вӑл. Ну, вӑл калатчӗ, эп математика юратман тетчӗ вӑл. Пӗтӗм язык гуманитари енӗпе те вӗт. Вот А все равно ҫавна тума пултарнӑ вӑл. Ӑс ҫитернӗ. Ну да, ну целых, 25 ҫӗрмӗшсем, веҫ ҫавсемпе он халь те пур килте. 25 ҫӗрмӗшсене унта шутласа кӑлараймасассӑн, кун перекетлӗ пулмасассӑн ҫав вӑхӑтра хуҫалӑха ҫӗклеме ниепле те май пулманах-тӑр. Федор Александрович мана... Сыснасене патшалӑха парас енӗпе пӗр сӑмах каласшӑн. Ҫав япалана никама та шанман. Хӑй кайса. Виҫсе. Хӑй виҫсе. Ҫавӑнта мясокомбината хӑй илсе кайнӑ. Эп ӑна вӑл япалана хам тунӑ тет. Атӑ та ямӑсра пирӗн. Откорм пункчӗ пулнӑ. Ҫавӑнта весси ҫине яраҫ выльӑх. Улталанне сиснӗ вӑл. Вара хӑй весси кутӗнче ларса пурӑнса килет. Мана хӑй каласа кӑтартса вӑл. Пӗр грамм та йӑнӑшма памасть. Йӑнӑшма памасть. Улталама памасть. Ну, кайран вот специалистсене хӗрсем килеҫ пирӗн колхоза ӗҫлеме. Эпир нумай пулмасть пӗр кун каялла мӗнле пӗр агронома качча илнине аса илтӗмӗр. Агронома кӗтсе илме тапӑннӑ та. Агрономне лартса кайнӑ та тепӗр агроном патне. Машинӑра УАЗик ҫинче лартса хӑварнӑ та хӗрне. Кӗреш тепӗр Беляков Василий Константинович пулса-ха. Ҫавӑн патне кӗрешӳ говорит тума. Василий Константинович, айтӑр ӗнтӗ авлантармалла халь пирӗн. Ваня кӗрӳ кайран пулнӑ пирӗн. Эпир хӑйматлӑх пулнӑ вӗсен кайран. Халь хӗрӗ Маргарита Никитична хӑмла агрономӗ халь те ӗҫлет вӑл. Мӗн туса ларап вара кунта ҫӑмӑл машинӑра терӗм тет халь. Вӑйпа хӑй ирӗккӗн качча каяс пек. Тухрӑм та тартӑм тет те мӑн ӗмӗртен ҫӑвисем панчен килнӗ. Хальхи ҫитрӗҫ эпир темле правленчӗ пулнӑ ун чухне. Ҫитрӗҫ те Аркадий Павлович пирӗн хӗр тухса тарнӑ теҫҫӗ. Ой, мӗнле вара? Аркадий Павлович калать, ман кӗҫӗр ҫывӑрасси пӗтрӗ терӗ. Ҫывӑрмалли пулмасть халь кӗҫӗр те. Кайран чӑнах эпир хӗрӗ хамӑр ялта пурӑннӑ та. Вара каласа хутӑмӑр хваттер хуҫине. Вӑл ҫакӑнта ҫывӑрма килетех терӗмӗр. Как вӑл килет, пире систер анса. Вара шӑкӑр-шӑкӑр тӑккарӗ, эпир вара качча панӑ. Ирхи пилӗкчен ҫывӑрман, чӑнах та ман шкула та каймалла. Мӗнле тӗрлӗ енлӗ пуян хӑйне евӗрлӗ Специалистсене туртма пултарнӑ. Кайран тепре экономист килнӗ. Ну, мана ачаксем итлеҫ-ха ӗнтӗ. Ачаксем темӗн шӑнкӑравласа ҫитмеҫҫӗ-ха. Ыйтӑвне тепӗр хут каласан та юрать пуль, Федор Александрович. Хура тул тесе те пӑхрӑмӑр. Мӗншӗн тесен вӑл утарсем тытма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне тухӑҫне, тыр-пул тухӑҫне ӳстерсе янӑ темиҫе хутчен. Тыр, тулӑ текен те пур. Анчах та Паллах, хура тул ӗнтӗ вӑл медонос тетпӗр. Ӑна вӑл хисепленӗ. Анчах та хура тул площадӗсем пысӑк пулман. Шурӑ клевер тенӗрен ӑна та вӑл килӗштернӗ. Хӑй вырӑнче ӑна хак панӑ. Анчах та шурӑ клевера вӑл тепӗр культурӑпа улӑштарчӗ. Вара ҫав эпир асӑнакан культура вӑл чи пысӑк лаптӑк йышӑнаканни ҫак хуҫалӑхра. Мӗнле культура пирки сӑмах пырать-ши? Мӗнле культура Айдакӑн хуҫалӑхӗнче, вунтӑватӑ ялтан тӑракан хуҫалӑхӗнче тӗп лаптӑк йышӑннӑ? Тӗрӗсех калатӑп-и? Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫапла вара хисеплӗ телекуравҫӑсем тӗрӗс хуравпа ҫапах та шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Тен, ачак таврашӗсем шӑнкӑравлӗҫ. Темиҫе хутчен те ҫулма пултарнӑ. Нумай тухӑҫ панӑ. Вӑл шурӑ клевертан ҫӳллӗрех те ӳсет. Тухӑҫӗ те пысӑкрах. Ах, нумай пулӑшрӑмӑр телеграфҫӑсене. Федор Александрович, пирӗн ӗнтӗ вӑл республика ҫырма-ҫатра ҫурса пӗтернӗскер тӗпрен илсен. Мӗн тӑвас тен, пирӗн несӗлсем ҫакӑн пек вырӑна килсе Тымар яма тивнӗ, тивнӗ ӗнтӗ. Мӗн авалхи Пӑлхартан унта Чингисхан ҫарӗсем аркатса тӑкнӑ хыҫҫӑн кунти вӑрмансене килсе вырнаҫнӑ та вӑрманӗсене касса ҫӗре лайӑхлатнӑ та тырпул ӳстерме пуҫланӑ. Ялсем ӗнтӗ паллах вӗсем ҫырма-ҫатра ҫывӑхӗнче, шыв ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫапла вӗт. Кайран ӗнтӗ Тырпула лайӑхлатас тесе, ун тухӑҫне ӳстерес тесе ҫав эрозиллӗ ҫырма-ҫатрапа кӗрешме нумай вӑй хума тивнӗ. Айдак пирӗн чи пысӑк тӗслӗх. Ыттисем ҫав меслетсене мӗнле тупайман-ха? Несӗлӗсене айӑплама кирлӗ мар. Пирӗн чӑваш тӗнчи лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. Пирӗн кунта ҫӗр чӗтрени ҫук. Цунами таврашсем ҫук. Ну, вӑйлӑ ҫил-тӑвӗсем пулаҫ-ха. Хушшинчен типӗ ҫанталӑк пулни засуха тетпӗр, вӗсем пулкалаҫҫӗ. Но ҫапах та пирӗн тав тумалла хамӑрӑн несӗлсене. Ну, пирӗн республикипе ҫавӑн пек ҫырма-ҫатрасем аталанасси пур ҫӗрте те мар. Сӑмахран, Атӑл йышшинче унта сахалтарах. Пирӗн кӑнтӑрти районсенче вӑл та сахалтарах, мӗншӗн тесен унта плакорный рельеф те пӗр унта. Ак ҫакӑнта Айдак хуҫалӑхӗ вырнаҫнӑ вырӑнта наукӑра ӗнтӗ базис эрозии те ҫав питӗ пысӑк. Это мӗн ҫӳлти вырӑнсем юнашар юхса выртакан юхан шывпа танлаштарсан чылай ҫӳлте. Ҫавӑн пирки вот кунта питӗ аталаннӑ. Каламалла, айдак ҫак япалана ӗнтӗ вӑл он чунӗ ыратнӑ, анчах та вӑл питӗ нумай вӗреннӗ. Вӗреннӗ хӑй. Хӑй тӗллӗн. Хӑй тӗллӗн нумай. Унӑн кӗнеке ҫӳлӗкӗнче Докучаев та пур, Обозов Николай Александрович вӑл хамӑрӑн ентеш, но Украинӑра ӗҫленӗскер, паллӑ ученый лесовод. Ну, Докучаев ӗнтӗ вӑл ҫӗр енӗпе ӗҫленӗ ҫын. Унтан тата ыттисем те, ытти ученӑйсене те вӗреннӗ. Вӑл вуланӑ, ӗҫленӗ вӑл енӗпе. Тата вот эпӗ ҫак кунта килес умӗн ҫак кӗнеке ҫинчен ҫырса илтӗм, мӗнле хушаматсем пур. Унта вӑл пӗр, пӗр ҫав ырӑ ӗҫсене те хам тунӑ тесе каламас. Пурне те кам та пулсан ертсе пынӑ, вӑл мар хӑйне. Ҫавӑнпа та питӗ сӑпайлӑ ҫын вӗт-ха вӑл. А кунта ҫырать ӗнтӗ вот кама тав тӑвать Сергей Николаевич Наумова тав тӑвать. Вӑл район управленийӗнче ӗнтӗ вӑл ӑна ун ҫинчен ҫырнӑ вӑл всесильный руководитель тесе авторитет пулнӑ. Вӑл сыснасенчен отказаться тунипе КРС-сене куҫнипе, ну КРС тесен ӗнтӗ юрӗ шултра мӑйракаллӑ выльӑх. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Шултра выльӑх. Ҫавӑн ҫине куҫнипе вдруг мӗн ӑна хӑйне лекӗ тесе вара леш чӗнмерӗ тет. Ну, какай пулать тесе каларӗ тет. Вара ҫавӑнпа ӑна вӑй-хӑват кӗртсе хӑварнӑ. Унтан тата мӗн аса илет вӑл откормич камсем ӗҫлени Михаил Данилович Лебедев тет, Леонтий Григорьевич Григорьев тет. Унтан ҫак фашинный это запрут-та-ха вӑл чӑвашла пӗвесем. Фашинный пӗвесене ҫав хӑйӑрлансене чарас енӗпе кам ӗҫленисене аса илет унта. Алексей тата Михаил Артемьевич Артемьевсене кама та пулсан пӑрахса хӑварас мар. Унтан Беляков Василий Константиновича паллах. Федор Яковлевич Муравьева. Ку хушаматсене астуса та юлаймастпӑр. Кӗнекене тупмалла та вуламалла. Ҫапла, ҫапла. Чи телейлӗ телекуравҫӑ ӑна паянхи кун выляса илме пултарать. Эфир вӗҫлениччен 4-5 минут ҫеҫ юлчӗ пулин те, Тен, кам та пулсассӑн тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитӗ. Эпӗ тата пӗр япалана каласа хӑвармасран питӗ кулянатӑп. Ҫак пысӑк мероприятисем, всероссийский семинар совещанисем тата та ирттертӗмӗр. Вӗсенче паллӑ ученӑйсем, ну ӗнтӗ коллегӑсем манӑн ытти республикӑсенчен, регионсенчен министрсем пурте килнӗ, вӗсен специалисчӗсем ҫӗре эрозинчен сыхлас енӗпе. Ҫавӑнта пӗр ученый Андрей Павлович Щербаков Айдак пирки кайран ҫак совещани семинарне хупнӑ чухне ҫакӑн пек сӑмахсем каларӗ. Вӑл академик пулнӑ. Да, вӑл Докучаев, это русский чернозем, после Докучаева через сто лет ҫавӑн пек паллӑ, чи паллӑ кӗнеки. Вот ҫак Андрей Павлович Щербаков каларӗ, у земли враг, овраг, у оврага враг, Айдак. Ҫакӑн пек икӗ йӗркерен тӑракан питӗ витӗмлӗ сӑмахсем. Я тепӗр хут калап, у земли враг, овраг, у оврага враг, айдак. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ каланӑ. Сӑвӑлла тенӗ пек. Да, сӑвӑлла. Ну, ӗнтӗ Вӑл вӗт-ха тата оса халӑхран пуҫтарнӑ. Ун ҫинчен вуланӑ чухне ҫакӑн пек пӗчӗк кӑна детале асӑрхарӑм. Атя чухне вӑл хӑлхине чиксе юлнӑ амӑшӗн сӑмахне. Ах, ҫӗр типсе карӗ, татах тырӑсӑр юлатпӑр. Пирӗн ялтан айккине иртсе карӗ ҫумӑр пӗлӗчӗ. Атӑл туртса илет, пысӑк шыв пӗлӗтсене туртса илет. Ҫавна вӑл ӑшне хывса юлнӑ та кайран мӗн чухлӗ пӗве пӗвеленӗ, кӳлӗ, шыв иртсе ан кайтӑр. Пӗлӗтсем хӑйсен ялӗнчен иртсе ан кайччӑр тесе, ҫав шыв туртса илтӗр тесе. Вӑрманӗ те вӑл тинӗс пекех нумай парать. Ҫумӑр ҫумӑр пулма ӗнтӗ. Вӑл та ҫам пулӑшать. Кӑларӑм вӗҫленсех кайиччен ман пӗр ыйту парас килет иксӗре те. Андреев, сӑмахран, Муркаш тӑрӑхӗнче, вӑл, вӑл ҫеҫ мар ӗнтӗ, пӗтӗмӗшле Чӑваш Республикинче те вӑл вӑхӑтра тӗлӗнмелле тӗрӗс ҫынсем, тӳрӗ ҫынсем, ӗҫчен ҫынсем социализмла ӗҫ геройӗ ята тивӗҫ пулнӑ. Ҫав ӗҫ геройӗ ята пӗр сӑмахсӑр тивӗҫскер ман шутӑмпа, Айдак, мӗнле илеймен-ха вӑл? Калама унӑн, паллах, характер пулнӑ ҫав ӗнтӗ. Пурне те ҫӳлтен хушнӑ пек туман. Хӑй пӗлнӗ пек, хӑй вӗреннӗ пек, ман шутпа, ҫав чӑрмантарнӑ пуль кӑштах. Сирӗн шутпа мӗнле? Он вот мӗнӗнче пур тетрадӗнче. Вара, ну, унта калаҫ, коммунистсен партийӗ янӑ ӗҫлеме ӑна. А вӑл вӗт хӑй ирӗкӗпе килнӗ. Обкомра ӗҫлет. Обкомран Ислюков патне ҫыру ҫырать. Района килет пӗрмӗш секретарь пулса. И районта ыйтать. Мана ярӑр чи кая юлса пыракан колхоза тет. А ӑна калаҫ, а санран пулать-и-ха еще теҫ. Пултараятны еще. Хӑйне шанать. Аха, и а вӑл ҫырать ҫавӑнта. Мӗнле пирӗн еще юратаҫ тет, вӑл вырӑсла ҫырнӑ ытларах. Амӑшӗ вырӑс чӗлхи учительници пулнӑ та. Мӗнле тет, кут ҫуллакансене юратаҫ пирӗн тет. Кам мухтанакансене юратаҫ тет, ҫавӑн пек ҫырнӑ. Нимле компарти те манна хай вӑл добился. Парторгом килет мӗн иккӗмӗш сентябрьте. Хӑех ӗнентернӗ, Кайран хӑй пултарнӑ. Колхоз тӑрӑх чупса ҫӳрет, юланпа ӗнтӗ, акӑ юлан он. Юланпа чупса ҫӳрет. Как председатель пекех ҫӳрет ӗнтӗ вӑл. И юлашкинчен ӑна да района чӗнеҫ. Вот питӗ мана ятларӗҫ тет. Незаслуженно ятланӑ. И ӑна 63-мӗш ҫул вӗҫӗнче парторгран кӑлараҫҫӗ все. Эс пӗтӗм ӗҫе япӑхтарса ятӑн теҫ. Как будто вӑл председатель пулнӑ, ӗҫ япӑхтарса янӑ та ӗҫрен кӑлараҫ. Вара ку ҫырать. Я бездельничал, тет, первого января. 20 урлӑ каҫнӑ ача ҫеҫ пулнӑ вӑл ҫав вӑхӑтра. Первого января мӗн бездельничал, унта правлени пухӑвне те кайса ларнӑ вӑл, как слушатель. Кайран Ядринтан килет те Понятнов тет. Ӑна тупмаллах ӗнтӗ мӗнле ӑҫта ӗҫленӗ. Понятнов каллех ӑна восстановить тӑваҫ парторгра. И ӑна калаҫ, 95 тенкӗ тӳленӗ ӑна. Эс пустуй укҫа илсе пурӑнан тенӗ, 95 тенкӗ. Ахаль нимсӗр, ним ӗҫлемесӗр тенӗ эппин. Ай, мӗнле самантсем пулнӑ Аха, парторгран кӑларса пенӗ. Кайран вӑл мен пӗрре каҫхине килнӗ чухне прокламаци курать. Ун умӗнхи председателе хирӗҫ япӑх ҫырнӑ тет. Ҫав листовкӑна туртса ҫуртӑм тет вӑл. Ну, ӑна та айӑплама пултараҫ та-ха. Вара ну, вӑл председатель калать, Аркадий Павлович тет, атьӑр тет, эп председатель пулап, а эсӗр ман ҫумӗ пулаттӑр. Вӑл ялан калатчӗ. Эп нихҫан та даже кровать ҫинче выртнӑ чухне шал енче выртаймасӑп тетчӗ. Таҫта тӗрмене Заместитель пулма ҫуралман. Аха, клеткӑна хупнӑ пек. Хӗрӗнче, ну, начальник, пуҫлӑх пулмалла. Он пӗрре ҫырни пур. Я бы натворил столько дел, тет, но у меня руки связаны, тет. Ҫавӑн чухлӗ ӗҫ туса хунӑ пулӑттӑмччӗ колхозра. Ман алӑсем ҫыхӑннӑ, тет. Анчах турри пӳрнӗ, шанса панах ӑна ҫав ӗҫе. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта. Марина, здравствуйте. Ырӑ кун пултӑр сире. Передача будетен ответ парасшӑнччӗ. Ҫав курӑк вӑл это там люцерн мар-и? Тӗрӗс, тӗрӗс. Килӗшеҫҫӗ, килӗшеҫҫӗ. Тинех тӗрӗс хурав кӗтсе илтӗмӗр. Кам пулатӑр эсир? Мана Максимова Михайловна теҫҫӗ. Эп Шупашкарта пурӑнатӑп, но манӑн упӑшкапа, манӑн упӑшка вӗсемпе хирӗҫле пулса, соседсем пулса. Эп ун амӑшне те палап, йӑмӑкки, йӑмӑккисене, это самое, внучкисене, пурне те палап вӗсене. Пирӗн ушӑн инҫери тӑван получается вӑл, Аркадий Павлович. Эсир ун кун-ҫулӗпе паллах кӑсӑкланнӑ ӗнтӗ, унсӑрӑн Да, да. тӗрӗс хурав параймастӑрччӗ пуль. Да. Тавтапуҫах саламлатпӑр сире, Федор Александрович. Кӗнекине тепӗр хут кӑтартар. Ҫак кӗнекене сирӗн пата ҫитерӗпӗр. Телефон номерӗпе шӑнкӑравлӑпӑр. Кӑларӑм вӗҫленсенех. Килсе илме пултаратӑр. Тӳрех каласа хӑварам, Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта хуть паянах килсе илме пултаратӑр ҫак парнене. Саламлатпӑр сире. Халь ман режиссерпа, мӗнле калас, пӗр кӑмӑл тупса унран ыйтас килет. Эпир эфир вӗҫлениччен тепӗр пысӑках мар сюжет кӑтартса илме пултаратпӑр-ши? Кӑтартса илеетпӗр пулсан, вӑхӑчӗ кӑштах юлнӑ пулсан тархасшӑн эпир хатӗрленсе ларатпӑр телекуравҫӑсемпе пӗрле ҫав сюжета пӑхма кӑларӑм вӗҫӗнче. Для нас природа не самоцель, а мощные средства для воспитания членов колхоза и особенно молодежи. Ведь людям нравится, когда местность где они живут, их трудом превращается в цветущий край. Колхоз наш ускоренным маршем идет к научной организации труда во всех своих отраслях. А нот невозможен без гармоничной окружающей природы. Так. Так. Дальше. И мы верим, да, и мы верим, что в наших лесах, на полянах наших лесов будут еще танцевать журавли. Ты проснешься на рассвете, мы с тобою вместе встретим день рождения зари. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир, как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Ты не можешь не заметить, соловьи живут на свете и простые сизари. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Ты взглянула, и минуты остановлены, как будто как росинки их бери. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир, как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Ҫак юмахри пек сыпӑка, чӑннипех юмахри пек вӗт. Ҫакӑн пек юмахри пек пурнӑҫ туса хума пултарнӑ Айдак. Ҫак сыпӑка эпир 1978 ҫулта ӳкернӗ «Нужны ли селу олени» ятлӑ очеркран илтӗмӗр. Петр Маркин ертсе пыракан ушкӑн ӳкернӗ ӑна. Унта ӗнтӗ нумайӑн ӗҫленӗ. Ҫав плансем вара сирӗн вӑрмансенче халь те пур-и? Малтан вольерта пулнӑ Аркадий Павлович вӑхӑтӗнче. Только вольертан кӑларчӗҫ те Хӗрлӗ Чутай районӗ охотникӗсем, конечно, персе пӗтерчӗҫ. Халь тепӗр хут ҫавна ҫӗнетнӗ. Вольер тунӑ, оленьсем ҫӳреҫ. И унта гостиничный комплекс туса лартнӑ. И пара Шупашкара звонить турӑм пӗр министр патне. Александр Степанович теп нимле Египет та Турци кирлӗ мар. Лара прибир. Ҫӑтмах кунта. Шел, пирӗн эфир ҫав тӑрӑнчен кӗске. Урвашра плотина тунӑ. Ҫапла. Ой, пӗтӗм... Ун ӗҫне пирӗн малалла тӑсасси кӑна юлать. Ҫапла вӗт, Федор Александрович? Ҫитес ҫул вӑл пирӗн ҫӗршывра экологи ҫулталӑкӗ. Пирӗн республикӑра ҫак ҫул вӑл Айдакӑн пултарулӑхне аса илесси пулӗ. Вот эппин ҫак ҫулталӑкра эпир хамӑр мӗн тума пултарнине тивӗҫе туйса, Айдак умӗнчи тивӗҫе туйса Унӑн опытне малалла тӑсса, унӑн сӑваплӑ ятне ҫӳле ҫӗклесе каллех Раҫҫей шайӗнчи ӗҫсем тума пултаратпӑр. Ыр ҫын ячӗ ӗмӗрлӗх. Сыв пулӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем, тепре тӗл пулччен. Сыв пулӑр.